1 et numéro 2. Alana, naridje oharimwa e numéro 2. Ye numéro 2, ngamwandzo niwone commentaire mri yatsi ye numéro 2, ukaya bo fundi risarelewa iyo, naridje oharimwa e numéro 2. Sha nimuzisoni mna suala vite fait, e numéro iyo. Ngamwonao ukaya isa idja 100%, hau yandiso hudja ngiyo 50%, hau yandiso hudja ngiyo 20%, hau ngapvo ukaya bo fundi isa idja. Le suala nimuzisao na harimwa e numéro 1, nindjio harimwa e numéro 2. Namnidjibu le suala ilo bo watukufu wa kheri. Ye habari iyo, namnidjibu bo watukufu. Ye isa idja, hau isa ngedjao, hau isa yandisa hudja. Namnidjibu le suala ilo ngenendeleye e darasa ye partie ya pvili. Namnidjibu randzi, e iyo isa idja, hau yandiso hudja, hau ngedjao. E ya mwando iyo. Apvasa ngamdjo harimwa e numéro 2, bismillahir rahmanir rahim, nde numéro 2. Ye numéro 2 ndayipvi bo fundi, baanda namuzisani ya mwando mnidjibu ukaya idja 100%, hau idja 20%, hau 40, hau raha kedjadja, ngamdjo unidjibu ya. Numéro 2. ترفع من قلوب الخلق الرحمة. Deuxième chose, ya pvili. ترفع من قلوب الخلق الرحمة. E ya pvili, ngaidjo udjusiwa itolwa harimwa ze roho zaho wanadamu shila irumbi. Wanadamu wakanisho mo rohoni, wado sikiniana, mndru ye sikiniye mwananya, uka ola ngu tabiho na nimsaidie, ola nge mwade na namkele ntsizi, ola nge hali na nimdju. ترفع, ngaidjo utolwa harimwa ze roho zaho wanadamu shila rahma, nde rahma irumbi, uvoreha mndru na usikiniana, ngaidjo uroha. Mndru kana usikiniya mndru, beshwa humono ngwangamiyo tsamferaho, ni mndru ngudjo amba chacun pour soi et Dieu pour nous tous. Ah, ezama izo ngedjo uka chacun pour soi et Dieu pour nous tous. Mngu wahatru piya, ena mndru neza. Kapvatsi udjo sikiniya mndru, kapvatsi udjo kana irumbi na mndru, kapvatsi udjo do sikiniya mndru, hau yavorehe mndru, jamais. Haya, iyo nde ya pvili, deuxième. Ngamdjo unambiya tsena apvasa ka eyo idja. Ukapvaha kapvatsi mndru usikiniyo mndru. Kapvatsi mndru usikiniyo ka ola mdzadze hangu ngu tabiyo. Ola nde mwana, ola nde mwanama, ola nde mndru wa mdji, na nimrenge nimtole ze tabu zila. Pvala mndru pvinge mwade na nitso msikiniya. Yaani, ze ndrongo izo ngazidjo hudja, mndru kana usikiniya mndru, ye rahma. Iko uka harimwa ze roho ila ya hale, wandru wado sikiniana, mndru abale mba muhongo anike jirani, yabale mba ndrovi hapve jirani, yabala, djau yapvo huli mba indru ndjala, tsipa madaba, kurenge mba pvinu, sha irumbi isho ngashidjo uroha. Ola nde mwana fulani, utsimrentsi haparwa na aibu, djuba ola mwana, mwana tsi wa mdzima, daila, mwana tsi wa mdzima, mwana, yaani, ila roho ndjema. Ya irumbi wandru waka udo sikiniana, ngaidjo utolwa oharimwa e duniya, wandru kwana do sikiniana, wandru kwana do sikiniana, kwana do vurehana. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم وأتوب إليه. Mnyezi Mungu nariauni, Mnyezi Mungu narihifadhi. Halafu iyo nde ya pvili. Iyo nde ya pvili, تنزع البركة. Nde ya mwando, e baraka ngedjo utolwa, e ya pvili, تنزع الرحمة, ze rehma, no usikiniana, ngazidjo uroha, mndru katsina haja na mwananya, wala katsina haja na mndru, haina mndru ngutsoamba neza hahe, na wo ngamdjo unambiye kazi, dja bata apvasa iwaswili daraja, apvasa inu mndru ngutsoamba nde mndru mshe no wana basi. Ewa, subhanallah. Ila ya ukana mndru katsina irumbi na wandru, hata pvaha mndru katsina irumbi hata ye famille ya mndru randzi. Mndru ngutsoamba eka hali nde ine mndru mshe no wana pvala basi. Ngutsoamba c'est ma famille. Ye mwananyaho, safi. Ye mwanamshe waho, ta sœur, tant pis. Ye mwanammaho, tant pis. Wo ngenda hupvini hapva hatrene Sénégal, tant pis. Ye mwanammaho hatrene Tunisie. Hayi, mindri, mindri, komi ndjambe hayo. Kutsina mba irumbi horohoni, apvo mwanammaho alo Tunisie. Subhanallah. E mwanamshe waho, nde mwanamshe waho. Ya Rabbi, wo nge Maroko. Haida hatrene iho ngwandzo katsunda mba indru ya hala, katsunda mba mdjao. Ye mi tsimbe hayo. Halafu kutsina mba irumbi ya toroni, kutsumsikini. Yaani msikini wa mi hindri, ko mi ndjambe ayo. Mimi ngamwandzo nilele wana, mi na mdrume na wana. Badi karidjara, sha kutsina mba irumbi yo rohoni uka ula nde mwananyaho. Kutsina hata. Kutsina mba irumbi uka ula nde mwanamshe, kutsina. Subhanallah al-azim. Yaani, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah al-azim. E mwanamshe waho nguilwa sayaro. Tsola hende ngondo yafungwa na wanga wena ze sayaro ezo. Kumnike mwanamshe waho ze sayaro. Ashe mimi hi, ezo mtsudjuwa hazirenga rumia ndahupvi. Ya Latif. Ehuzisiwa uka hazirumia ndahupvi, hahuzisiwa uka irumbi sha rohoni uka usikini uka ula nde mwanamshe waho. E mwanamshe waho tsola nguilwa sayaro, ngawe nizo, kumba wa msove mwanamshe waho. No, no, mi ndja wambiye ndarenge mapesa, mi ntsudjuwa rumia ndahupvi. Ay, halafu kutsina mba santima horohoni, pas de centime. Numéro 3. Fundi, ngaridjao harimwa e numéro 3. Sa roho harimwa e numéro 1, tsimuzisani. Apvasa ngamdjo harimwa e numéro 3. Apva nedja vumbuwa ye 3, ngamwandzo nyontsi piya. Raha nedja vumbuwa e numéro 3. Ngani mtsahoni nyontsi piya mnidjibu tsena, e ya pvili. E yinu ngammonao kana yidja piya. Yinu ngammonao kana yidja. Isa yidja 80%, 20%, 30%, hau yidja 100%. Na mnidjibu le suala ilo. Mwaze commentaire ngamwandzo mnidjibu le suala ilo. Esheleye bo watukufu nipveze nende haraka. Bismillah, mratu zamba katsi répéter, ngambezo nende haraka. Bismillah. Na mnidjibu le suala ilo randzi. E yinu, uka she irumbi, neze santima, za usikiniana na uvure hata zitsolawa harimwa wanadamu. Eyo ngiyo 80%, hau yidja 20%, hau yidja 40%, hau yidja 90%, hau wo fundi yo isa yidja kamili, 100%. Bo fundi, iyo kayidja ndisa kayitsi 20% wala 12, iyo isa yidja complet. Eka hamba bo fundi, iyo kayidja ndisa, isa yidja, yapvo iyo 100%. Eka hamba yidja, yapvo iyo 100%. Eka hamba she, raha kazidja ndisa ze ndrongoo izo, sha muna manga zandzo zandise, ngambise 20%, wende udju. Tsimuzisani le suala ilo. Ngamdjo oharimwa e numéro 3. Fundi, sa tsiroho harimwa e numéro 2. Tsiroho harimwa e numéro 2, ili ndjo wahini zitimizi rindjiye oharimwa le suala lahe mwanamshe. Ridjo utowa e Fatiha. Fundi, rininke e numéro 3. Ba usa urinika e numéro 2. Katsimuzisani le suala ilo. Numéro 3. Apvasa ngamdjo harimwa numéro 3. Ye 3 nda yipvi ye numéro 3. الثالثة، ترفع الشفقة من قلوب الأقارب. Yewe. Numéro 3. ترفع الشفقة من قلوب الأقارب. Yila udo saidiana. Ya uka woyi mndru wa famiyi ngani msaidiyo. Embapvi iyo ngazidjo ulawa morohoni. ترفع الشفقة. Ila ya uka woyi mdjomba wangu atsiparwa na aibu na mi pvanu. Woyi mdzadze wangu atsiparwa aibu na mi pvanu. Yaani, ila ya uka mndru ya do uka woyi mndru wa famiyi. Ntsimbule hahundrwa ni mbi na mi pvanu. Ngedjo uroha. Mndru ngudjo ona mdjomba hahe nguparwa na aibu, mndru katsina haja naye. Mndru awone mwanamshe wa mndru, mndru katsina naye. E inu tsi nda ila du, inu tsi nda ila du. Ila ya mwando ila, ila ya ho wandru piya. Ila mda ترفع الرحمة. Ze rahma na usikiniana ngazidjo uroho harimwa wanadamu piya. Ila nde do ila. Rahma ngetolwa harimwa ze roho za ho wandru wendji. Beaucoup. She ya pvili, yinu spécial yambwao shafaka. Yaani, daula ubinadamu uka we ifamiyi yahangu, inu nde damu yahangu. Inu nde damu. Ze ndrongoo izo ngazidjo ulawa. Kutsula mba hindru, ngawe na mndru mshe, au ngawe na mndru mme, ngamtabihao. Sababu pvala mdjomba haho, ngulipvwa mapesa, ngena katikati, owanahe ngwalipvwao. Sababu pvala katsina hata uka, pvala wola nde mwanamshe wahangu, ule azalwa ni masweri. Nge pvala no ulezi ule mndru mme katsufanya mba hazi. Emi tsa fera hangu, ula tsimnika mndru mme na djidébrouiller. Sha ula famiyi yaho, ula nde damu. Ah, ini mndru ngudjidébrouiller, ntsina haja ndrongoo za mafamiyi izo. Ayi. Halafu apvo na unika mndru mme. Tsilolwa pvanu tsina mndru mme tso. Be mndru mme katsufanya hazi. E mndru mme kaufanya hazi hatolwa hazi. Hawe mndru mshe tsami tsika uhundra mna lela pvanu tsu uhundra. Yapvo nyi famiyi nyi kamdjo unisaida mbalo. Yaani, yila ya ukana mndru ngusaidiyo mndru wa famiyi. Embapvi iyo ngaidjo uroha harumwa ze roho zaho wandru. Iyo ndiyo numéro 3. Yapvo ngamdjo unidjibu yapvo ka iyo idja hau kaidjadja, hau kapvasa. Ili mni répondre iyo mnambiyo ka, eka idja ngodjo tsaha j'aime. Eka isa idja tsena, urudi tsena unambiye bo fundi, tsi ndo kaidja bahi. Engiyo 20%, au 50%, au 40%. Unambiye ze habari, enamna ziliyo, enamna uonao kazidja. 20% ashe, 40% ashe. Wende udju. So, nambiya, eka bo fundi, idja 40, au idja 50, wende udjuwa unambiye zo kaidja. Haya, fundi, narendza tu oharumwa numéro 4. Raha nedja tu oharumwa numéro 4, pvanu ye ndziro, enamna mimi niwonao ye point ya raru inu, ili mrépondre, sha pvanu ye ndziro, tsi ndo ka mndru kana ukodo saidiya mndru wa famille mndru hafilihe naye. Ye ndziro ndeka kwatsu saidiya mndru, sha, yapvo ni problème tsena, wakati yo, ila ya uka ngedjo utolwa mrohoni ze famille kazina do saidilana. Ila uka wandru wado saidilana, mwananyasi ngulolwa, ani namna yakaya. Wandru e famille waonana, waundjiliya, warendedje, wasitire mwananyawo. Ah, pvanu katsina dhahabu, namdje risitiri. Pvanu katsina djau, namdje ritsanganye risitiri. Ila ya udo sitiriana kifamille, ngedjo uroha. Ewa, ila udo sitiriana kifamille uka, waide mndrumme. Ah, ila uka pvanu, ye mndrumme katsina mahari, katsina djau, namdje risitiri ba wode mndrumme wahe mwana retse mna riali rimnike. Ba iwo ngutso lole mwana hatru. Ndrongo za uka inu famille risitiriane, izo ngazidjo uroha. Uka pvala ula de mndrumshe wa, ula de mndrumshe wahe mwananyasi. Harende, pvala hatolwa hazini, randjao, narende ramtsashiye suluhu hazini. Namrelawo, isi hindri. Ula de mtrumshe alolwa, ule belle-sœur. Harende, pvala harenge na problème ngu yilwa, harende ramsaidiya alipve. Do, dasi, dasi. Ay, bali iyo de famille ritsanganya damu, kana baraka. Ide famille, kana baraka. Non, non, yani, ula usaidiya ukawa yi famille na risitiriane, ngedjo uroha. Sha ye problème ikutabisha mndru ngamdjo unambiya. Ili nindjiyo harumwa numéro 4, sheleze minuti, ridjo wahi ritimizi haraka raha, ridjo handza 10 minutes zahe Fatiha. Subhanallah. Ye tabu ngamdjo hundji mwambe ka bo fundi zo koli hawo utsidja. Namtso nambiye vérité. Mndru atsi bwanyazi. Mndru nanambiye vérité. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mndru nanambiye e vérité. C'est vrai ou c'est pas vrai? Je, mndru natso djibu ze kweli. Ye ndziro, le dur, ndeka wala wandru watolwa ho rohoni uka watsikene haja na mndru wa famille. Sha tsena, kwasilisha mndru tranquille. Sha wotsorudi wadungu mndru, wangamize mndru tsena. Yapvo iyo nde ndziro tsena. Apvo mtsona haja uka mi mndru wa famille. Ela mtsonra ntsi tranquille, niheshimile mndru mma hangu. Rishiliane, no. Haridjo huti na msadja djendo layi. Yapvo mtso unandza, mwanisaidi, ela mtso nyatsimile mndru mshe hangu rike tranquille mbapvi mkana baraka. No, ngaridjo huti na msadja dje. Sitso mlihidza rimdeye mtrumshe wa huwo. Lutso mlihidza. Ina mnihendze mba tranquille apvo mtso unandza. Na mhendze mndru mshe hangu tranquille rike, ala. No. Okay. E yapvo mtso unandza nende nafanye mba hazi na bale mna riali nandzo nifanye mba nyumba. Ena mtso nibula ntimize mba nyumba. No, rinike rile mna riali. O basi, rikaze mba pvahanu. Ay, koko ka mtso unandza. Ena mtso nibula yapvo nandzo nahe mba nyumba hangu niwahe nirenga ndroha. No, ngori niko si wadjomba rilo pvanu, si wandru rilo pvanu, mna riali wori anyise rikaze pvahanu. Eka hudja hudaye mapesa ho tsena, rende raone mngangi, sa ukazwa pvahanu. Ah, urende ra ukaze pvahanu, urende ra ufanyile masahiri, riheuse, piu, hadisi isa, utsiparo raroda kwenye kuntsena. Aya, utsiparo na zendziya za udja kuntsena. Alo? Aya. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Aya, naridje oharimwa e numéro 4. Ngamdjo sami, baba la tsikayo oharimwa e numéro 3, apvasa inu ngaridjao oharimwa e numéro 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu narihifadhi. Mwenyezi Mungu yariauni, Mwenyezi Mungu yarininke eza kheri, Mwenyezi Mungu yarininke maesha mema, Mwenyezi Mungu yarininke unono, Mwenyezi Mungu yarininke ndjema. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Fundi, tsasi ngaridjao. Fundi, tsasi. Namkiravi, apvasa inu ridjo harimwa e numéro 4. Aya, e numéro 3 yo tsimuzisane kaidja au kaidjadja. Maintenant, numéro 4. Sheleye mratsomba ka fundi haletse ula wakati tsena ngwandzo ritowe fatiha ya famille, na pvo kadja mazila zahe mwanamshe. Narendza tu. Numéro 4. Tsimuzisane eka zinu zidja au kazidjadja. Au eka zo utabisha, au zo kazitabisha. Yaani, eka wola umlinda ya uhimiliye, kadja uhimiliye. Tsi basi, kadja urantsi tranquille wa reposer, sha rida udungu ha shari. E ndrongo yo ya utabisha mndru kiasi hindri. Lile swala namuzisani, ili nivumbuwe e numéro 4. Yaani, eka wala wandru wabidi wa uhimiliye, wahusaidiye, wahusauve, kwadja uhimiliya. Après, waridi wa détourner ha warende ha mahadui yahaho, wo ndo wa urenda unayi. Yaani, mndru tabia. Numéro 4 bo fundi, ngaridjao harumwa e numéro 4. E numéro 4 nda ipvi, ترفع العدل أو يرفع العدل من الأمراء. Numéro 4. Numéro 4. Tsi inu ye 4. يرفع العدل من الأمراء. Ewe. Wofu. Namnisamihi ili ze commentaire zahanyu zilo Facebook zidungane ndro. Amnishandje connexion yahanyu ili zidodungana ndro ze commentaire zahanyu. Tsidjo do tabia. Mke makini. Nimshandjioni e connexion ili mkaye makini. Ili mtsitabihe. Makini. Mdjoni samihi. Aya. Narendzatru. Fundi, enda pvapvi bo fundi, risari waswili. E numéro 4. يرفع العدل. يرفع العدل عن الأمراء. O uadilifu wa urumiya hosoni mwe maraiya, mndru yarumiye namna ladhimu, yatsitrendeze famiyi yahe, yatsambe woyi mwandzani wangu, sha mndru arumiye uadilifu, e yasoma, yanikwe hazi yasoma. E yastahiki, yanikwe hazi yastahiki. E maraiya wale sawa. Wanantsi waenshi sawa, wale sawa. Ngaidjo ulawa iyo. Ye maprezida ne madhwamana waheze ntsi, wadjo uka madhwalimu ya utsodhulumu o Waislamu harimwa ze ntsi zahawo. O Waislamu harimwa zila ntsi za kiislamu, ngazidjo uka dhuluma ya utsodhulumu e maraiya, kawana uka uadilifu. Iyo nde numéro 4. Fundi, idja au kaidjadja, namnambiye, wandru walo YouTube pvayo, ambese pvangu bidiyo, niwashandje connexion, wandru walo YouTube pvayo. Naam. Kapvatsi mushkila, nyi wandru mlo YouTube pvanyu, nganimshandjeni connexion. Haya. Subhanallah al-azim. Mdjoni samihi bo watukufu. Naam, mdjoni samihi. Bo fundi pveza wende, tsami ngamwendo, bismillah. Haya. Mdjo nambiye kase ba utsi sebo. Inde mdjuwao. Haya, narendzatru. Fundi pveza wende, tsikaya ngaso harimwa e numéro 4. Mbeza mnidjibu eka idja au kaidjadja, ili ndjo pveza nendelee. GM spécial, ndjo dja harimwa e numéro 5 haraka. Numéro 4, ye madhwamana, maumara, ye maprezida, ye magouverneur, ye maamiri, o wafaume, ngwadjo do, wo uadilifu, ngwadjo uroha wendza wo mbinguni. Uadilifu utsolawa. Ila mndru ka we juriste, we mndru arumiyawo ndrongo za haki, itsolawa, watsorumia dhulma, injustice, dhulma tu. Mndru ngudjo rengwa hazini, ba ula mwandzani wa ministre. Mndru atrilwa ho bureau, ba ula mwandzani wa président. Mndru yanikwa hazi, ba ye udjuwa fulani. Hende halala ne directeur, hafanya zina, hanikwa hazi. Sha ula balemba diplôme yahahe, yahadja ha mastehi na adabu, we mwana wandru, ye uzalwa nindo. Roha wendza. Subhanallah. Iyo nde maana pvoka hata o wandru walo pvondze wendji, ngodjo parisa wanazioni wendji. Wasomo watimizi ye misomo yawo. Mi tsiono wanazioni wendji tsiwauzisa Senegali pvanu niliyo, pvoko raha ndja roha. Tsiwauzisa uka epvanu kudja timizo, nambe kamita timizo msomo hale. Tsambe mana utsosiende. Eba nunga mbalo diplôme nende nafanya, pvoko mi ntsina undra hazi. Amsudjenda nazunguswa biro hata bahi, yapvo tsika ireka tsiriditi tsaha msomo mradji tsiendelea. Ntsodo soma hata usiku, aya. Yo hatwari. Eka mdru ngusomo. Yapvitse 10 ans, yapvitse 8 ans. Mdru hasomo, sha pvala kana kenda rongoa harimwa mba hazi. Sha mpaka ngawe na koti la directeur, na député, na mdru fulani. Uhudju. Hawende warengwa. Wambilwa ngondo wafanye stage. Yo nde problème. Pvanu wendji watsuambilwa ngwafanyao stage. Wastagewa ne ma directeur. Wastagewa ne ma secrétaire. Wastagewa ne madafu. Ewa hata madafu, ustage pvao, warenge mba stage. Ah! Pvanu ezindji udungo ishiyo, kaba mdru ngondo afanye stage ya 6 mois. Pvanu eka mdru ngutsoenda afanye stage ya 6 mois ho biro Komori, pvala mdru ngutsoka rongoa hazini, mdru atsamba alhamdulillah. Sha pvanu yindji ye stage ya 6 mois iyo. Ngutsoenda ufanyilwa stage, hustagewa. Ewa, ule uzisi. Ye stage iyo pvala ngwandzo wende walauziwa ndrondrondro. Directeur alale nawe. Ewa, ah. Ye secrétaire alale nawe, ye dafu yalale nawe, utsorwa mpira, na pvala we mdru wa sheo, we mdru wa master, we mdru wa pashia, wenda walipva mapesa, wasoma des années, des années, udje ufanye hazi, uhundre maesha, wangalie mdzadze na mbaba, wende ngwandzo ustagewa, 6 mois ya utsorengwa ni wanaume na hula, eka uhara yapvo basi kutsurengwa hazini, ngotsuambilwa stage kaidjakiri, ye stage tsidjidje, enda harimwa stage ndrwadji, hauka honeho kabla za ndrongo katsukiri, kutsukiri waledjeza, subhanallah al-azim. Hayizo iyo nde numéro 4, apvasa ngamdjo harimwa e numéro 5, ngamdjo unisamihi, ba iyo tsi ndrongo nyangu, Mwenyezi Mungu narisitiri, Mwenyezi Mungu yariafu, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.